nalinge gaiga ingakite magaiga tugashare na inwe. Yes. Inkabatebinga the kind of individuals togo sukuma bali yoborai gosoborai togo twara yego depend about the quality of individuals makoleta bali yoborai. Exactly. Tengo example. Abantu mbara babaito bakogenda bali abantu ba default loan bakuru ku auctioneer bagenda babugulya amabati y'abantu kurubirama. Yes. Babugulya ibintu by'abantu bayira. Umuntu wakanyora ubutongoro bwo kujya kuriya uburai. Nori no bomanenga because of the social circle yabwate negasi agokora te kumwalao use bintu bya masoira manyinga kororera abantu amabiranga ebimbya bwene tutigiga. Number 2, amangana y'abarai bagokwana tokuramana maito nsarigenjere tokeni na Matilda na kongusana gotene na wochaka watakyo umuntu ata personal level. Yes. Health yaye e family yaye gose bintu bindi biwesoka kwaye including necessary ekerole leader. Lakini bono ugogo sanginga abana siasa abange eba kuliringa itokonyore loophole yoko dismantle monto yelinde na litoranyole gento tutagete. Want to give you a very good example. Say ne family isa kobanko yole chikura andise kobangi family tujebegetiamo umwana siasa ga kuligereria erupo polio chira mu muromino omubwata sengenjo abakongole echinka omochaka komabesa muromino chaka gokurwania ochaka gosalienga fast kuruseino ekera chakire gosalienga igobona okolereki ochakire kurwania ethically tebwenereti umurayo lirio borayi gosocho lirobisi kokwane bintu buna biri bakoraki bagokwana dianara kwane gento eke omosike Ruta kwana a president because you know a president is a symbol of unity in the country. As a president na bokoramo as a president and monto tayo ramirwe munaruto monto tayo oise kulige listo lege president ya Kenya monto tayo oramiri munaruto. However na bwenerete bwe control as head of state ulige yote bengo okay fine bakwane lakini ayobe unifying factor. Yeah. Number 2 ensema ya opposition nebwende twabu idia maganale personal yeji family yobukwanira abantu ji family ngeliti yaye ngakiale liyenjira abaire that is wrong at that personal level ali imbobe. Lakini rende siasa telimbonga ya nyoko, siasa talikanisa, siasa tali ekiage kiao, siasa igogocha ekerobwate nkoro yogotebanga na achire kuri gichiku na ekero Matilda gendo tanga senga nkuri yori chikura nalyo unga isokoro yes na ngete kugorero monte chai miaka gete kale sana nalyo kuigwa magano no sokoro yabo barwanete no muntu akamugoro mugoto tianda ra ko example mungu anana twale kuri gichikura na erega iga kumse Italia ekero to gendrete kambe no musanione kamana gusangia umwalimu onde ukamosomera primary ogotebanga ya oma etaje nkwibito bosikwa balimu and that is a long time ago kiagero kone bito dano banta abako tebibo mba yani njereyo bara benefit on this bako benefit lakini gata ko morima ninga look ni ko banyete no moyole bito kwa ikoto bochiko sikano that is politics. Yes, that is politics. But egonko saba ebyongozi b'ikanisa religious leaders na opinion leaders ekere binte bibigo koleka no mata bana siasa na mukura marapaka mwagenda overboard inumoro chingama tiabateme go cool abantu bairanense kukwanira abarai no ene karubago chikanisa baba kwanira imbabanga na bagochia barayi abanga kwana batuliza ekera barabone kanisa baba tebira ngora inseteri kurawo tusitari goto irande elinde togendera linzi yitobia